Got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. Deh, baa carito kini ko, Bos, ah. Awak, deh, sajak zaman corona ko, caliak lah, parkir lah kosong kini, yo. Ko tampek wisata ko ndak ado lo ka masuak kini dulu, yo. Mang, yo, serba susah. Susah. Ma tu mode. Daerah parkir kito yang lah biaso kan digusur pemerintah. Cah palebaran jalan. Cah palebaran jalan. Kama ka pai awak lai? Iko tingga padok ciek dinyo ko. Bos promosian lagi tampek ko, Bos, ah. Baa caro-caro Bos ka mampromosian lah. Main HP ndak pandai. Hah? Main HP ndak pandai. Tu kan ajo HP rancak tu deh, Bos, tu. Manggaya-gaya, eh. Ko curang lah ba-HP juo. Ko, kalau sagagah ko, ha, Bos promosi ni Facebook kan bisa ko, ha. Bos banyak cewek-cewek rancak ke mah. Cewek a nan ka awak ko, Mister? Mancaliak lah jajok jo awak, eh. Bantuak model ko, ah. Mato gadang. Angok busuak. Baa ka manakek jo awak, eh. Ndak bisa, payah promosi ko, main HP ndak pandai. Jadi susah. Nyo HP-HP rancak-rancak ko bali paket lo. Wah, sudah sampai, Jang. Sudah, sudah. Sampai. Jembatan Sari Baguna. Mantap, sampai mana? Tempat mancing, tempat berfoto-foto. Ah, cocok lah. Selfie lah, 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 lah. Hah? Hah? Boleh lah. Pak tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Ya. Izin, Pak. Ya, taruih. Wah, tempat wisata baru, Pak, ah. Ya, ya. Boleh masuk, Pak? Boleh, ya. Ah, ya. Preman baduo sinan tu, mas, Pak? Itu tempat-tempat ragu aja. Pak, lain apa tu, Pak? Ada, Pak. Jalan lo. Ah. Lah, Pak, oke. Ya. Tak kojong, Pak. Ya. Kita, Pak. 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 Yo, yo. Makin payah, Bos, ko. Bos, alah namo kasado nak payah. Main Facebook ndak pandai, bacewek indak lah pandai. Kalau cadiak awak kan bisa jadi anggota dewan, awak. Mau kan, Mister? Hei, mariang lu. Mariang dulu. Mah. Ada botak, ada botak ni, Bang. Mangai tu. Apo tu jabuliang? Bantuak, bantuak karok, bantuak. Apo itu lah? Tinggal je dulu. Oh, awak di pasar mari lah, bau. Si Boliang main bau tu, ah. Padia aja lah, eh. Si Boliang tu, mangapo lah dia tu? Bagus. Hah? Tadi jawab kau. Tadi lo nak. Cakap pulang je lah, Lin. Ayo malam ke ya? Taruih juo urang. Taruih juo. Pailah, Bos, tu, Bos. Mister lah mangaja, lah ka mungkin Bos turun tangan. Bos lah yang nunggu. Ya, Bos bagak lah. Jatuah hargo diri Bos. Mister lah. Bos lah yang pai. Mister lah pai. Anak-anak. Pai ko? Mister pai. Ajan. Bara kito kiro tu? Kalau lah wisata ko ndak mibu lah minta. Bara minta? Mibu. Adih siap. Pai aja. Pai aja, Bos. Pai aja. Bos, Bos, Bos. Capek aja. Siap, siap, siap. Yang sukses, Mister. Ah, siap. Capek, Mister. Hah? Baru sampai mana? Onde, ko yo lah suah siko umpak ko, Mak. Aduh. Lu duduk lah, nyaman ko duduk ko. Santai suah siko. Si botak tadi mah. Mari lah nak. Disuruah anu anggota ni ya. Oh iyo. Si Boliang tuo anggota suruah kami ya. Barang mereka rampang. Eh, bapak nang ini ko. Padia lu. Piti lah, dah apa kok jauh. Dah tantu beko nang mati-mati bos ko lu. Nikmati pemandangan lu. Kok macam-macam si Boliang tu, Pak? Wah, ambuan ka lauik. Wah, ambuan. Eh, lauik tang aia namonyo nak. Tang aia nak lauik lah. Ni kok main tu? Padia aja lu, jangan caliak. Kageeran lo ko. Mati dah. Anggota si Boliang tu. Padia lu, macam goreng urang. Hei, kelakar. Wah, urang di tadi nak main caliak lah, ye. Apa? Taruih juo kau main. Ni baa, Mister? Baa, baa, baa. Uang masuak sekarang mambayia tau, ah. Lamo suai si Boliang tu, inyo lah buntuang nyo. Ang kiro sampai sia ko? Mambayia masuak kami kini. Iko biaso kamari nak. Mambayia. Pernah bayia ke urang? Sorang 10 ribu kini. Limo lo buek peraturan. Baduo 20 ribu. Tambah uang jalan dari lua tu kamari 5 ribu, jadi 25 sudah, nak capek lah. Iko bantuak inyo 25 ribu lo minta ya. Iko apo lo ko? Iko goreng apo, Mister? Ah, iko paralu dan ko. Manga dan dia goreng dan ko, tolong lah ko, awang anu aja, ang. Oi. Ah, 20 ribu uang masuak dulu. Iko goreng deh, Mister, dan jambian. Biar, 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 biar. Biar, biar, biar. Makan dia. Dua, dua, tiga, empat, enam ya. 10 ribu leh. Alah, ado piang dah, itu lah. Beko dikaduan si Boliang beko. Dia lah takuik dah, goreng ni mau minum. Nak tantu dah, goreng dah. Habis. Alah, alah, Mister, pai lah, Mister, aja lah si Boliang. Ado ni kenal samo urang jugo, nyo ko nak den, Boliang, si Boliang mah ado di Iko sajak anu jadi geng si Boliang nak kurang aja ini. Dulu agak elok dulu. Iko ado kenal samo Boliang tu, Mister, ah. Amuah susuah si Boliang. Mister, goreng deh. Iyolah, beko anu makan deh. Pawit lapar gua. Gua kato-kato pitih nak dulu ko. Ini preman tu. Oh, preman, preman. Nah, tantu den takuik awak samo makan nasinyo. Deh, iko dapek jo, Bos, ah. Ado dapek kepiang dah, Bos. Paja tu rupo kawan awak kato SD po, Bos. Nyo kenal samo awak po, eh. Kenal jo Mister, eh? Batua pulo. Ko, iyo, Bos, ko. Ah, tabao, ah. Ado lah ambiak nyo, Bos. Nak tantu dah, dah. Puyo apa? Goreng, Bos, eh? Ado molen ke, Bos, ah? Ndak ado. Iyo, Bos, ko. Ambiak, ah. Lamak lah, Bos, nak? Lamak lah, Bos. Tanang tu. Aia. Ndak dapek kepiang. Iko di, aia, aia. Aia labuang je minum di, Bos, ah. Banyak aia. Salah jan, Bos, tu. Dia lah. Oh, iyolah. Iko kalau ado kan, Bos, Bos, kita minta kepiang dulu. Kepiang, ya? Kepiang, ya. Tanang, Bos, tu. Duduak tu siko lu. Ke pokok kita tunggu juga siko dulu, nak. Iyo tu. Mantap. Ah. Di langang siko, Bos, ah. Lah jam 4.30 lagi, Bos, ah. Caliak jam lagi, jam, ah. Ndak ado je urang siko tu. Yo, nak satangah lagi lah siko, nak. Tapi lah lapa lah, Bos. Masa iyo pajabat tadi yang tibonyo, Bos? Pajabat lah tadi yang tibonyo. Ado lah kasi nan lain, Bos. Nan gami lah, urang. Iyo, kepiang, kasi gami. Ujuang tu ah, jambatan ujuang tu ah. Bisa kito kiro-kiro parkir sinan tu? Oh, bisa. Kini, Wak? Kini lah. Lah. Lamo, payah siko, Bos. Bos tapapo lah kasi baru, Bos, ko. Nak ka manjadi kepiang siko, payah. Lah. Awak ambiak tas dulu, Bos. Lah, pai lu. Lah, lah, Bos. Apo kau ambiak ko, Mister? Iko lah kasi baru kito ko, Bos. Apo kau ambiak ko, kasi, ya? Lagi aman ko, Bos? Oh, aman lah. Kau berhak ambo siko ko, Mister. Manenek dari nenek den, basanak bapak jo bako e, udah badiak kanduang e. Gata kapalo dengan dunsanak Bos lah, paso panjang e. Yo, kau berhak siko ko. Berhak kito siko ko. Berhak tu siko ko. Lagi banyak piti masuak ko, Bos. Banyak ko, banyak lalu siko. Bos, ado urang, Bos. Ah, kau lah piti masuak. Piti masuak. Piti masuak kau lah mambayia. Bos. Iyo, kami ko, Bos. Mantap, Bos. Minta, Bos, minta, Bos. Cewek rancak, Bos. Minta, Bos. Ah, labiah parkir, Diak. Parkir apo, Bang? Ndak ado siko pado parkir doh, Bang. Di siko lah mulai baparkir kini. Sajak kami siko mamacik wilayah ko, eh. Jan lamo kalah, Bos. Dapek, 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 Bos, dapek. Jan lamo tadi. Tak, Mister. Tak. Minta dulu. Mu ibunyo deh. Mu ibu, Bang. Iyo, sajak kami mamacik daerah kan, mu ibu kini, mu iyo. Bos, takuik-takuik, Bang. Sayang ko, Bos. Padusi, Mister. Padusi. Saya minta ini, capek minta, Bos. Minta, Mister. 5.000, Kak. 5.000. Ko, Bang, makanlah, Bang. 5.000 tu, Bang, ah. 5.000. Makasih, Diak. Yo, Bang. Sakali ko parkir sikonyo, Bang. Hah? Tu kursi takuik juo. Sampai dah, Kak. Mulai kini parkir siko. Mulai kini parkir siko. Sampai, Bang. Oh, itu caliak patang tu, muko kamari ko, Bang. Oh, iyo, mayo tu, yang rancak tu. Iyolah. Yang viral tu. Mantap, Bang. Cari gunuang lah, berarti dah leh lah. Kalau sore dah kaho kalau di Mendung, Bang. Ah, betul-betul lah. Deh, ciek baru dapek, Bos, ah. Yang tadi, cewek tadi jo baru jo. Kecek Bos rami siko. Ma ado urang siko. Jo tadi lo tu. Hah? Jo tadi lo liek tu. Bafoto-foto e, Bos, bafoto-foto e. Muko yo. Jadi kito minta kah? Agak labiah kareh, Mister, stek ko, ah. Parkiran lah bayia lah, Bos. Labiah kareh minta stek. Bos lah minta, Bang. Nyo kawan waktu SD, Bos. Di jo kawan tu mangko labiah kareh awak. Sagan maksudnyo. Jan lunak-lunak. Bos minta banyak. Sagan lah, preman, Bos. Bos kecek, Bos ketua, Bos, tapi Bos awak jo Bos kawan awak tu, Bos. Yang ketek-ketek, Mister Sasen. Capek lah, Bos, nyo ka pai dulu tadi, ya. Kaja capek, eh. Capek lah, capek. Mister Sasen. Ayo, Bos, ayo. Ambo tunggu di siko. Bos tunggu siko. Ambo tunggu. Payo ko. Mister Sasen, agak kareh stek. Agak kareh stek. Gadang cak mato Mister tu. Serius lah, Bos, ah. Takuik saya. Capek lah. Pai beko. Ado lah, Bos. Siap, siap. Siap, Bos, siap. Eh, capek. Ya. Banyak piang minta agak kareh stek. Ah, betul, betul, betul. Tadi wak angki wak nak. Oh, iya. Tahu tak? Tasi boliang lu. Di siko wajib. Tadi di sinan lah lo. Tadi ado mambayia, kini mambayia 50.000 kan yang kini siko. Oh, yang tadi 50.000 apo itu, Mak? Mana? 10.000 tadi. Goreng aja tadi 10 aja. 10.000, Cek. Ini wajib mambayia 50.000. Patang kok. Harus sama bayia. Sabalumnyo kamari ndak pernah bayia doh. Pado bagabung ni kan. Hah? Capek. Oi, aku bayia dak, eh? Acok dek nasi kau pernah bayia. Oh. Nah, capek. Eh, manga kok? Wah, pernah nampak aku doh. Nampak aku doh. Capek. Ampunnyo baliak kau. Ampunnyo. Hei. Angkek doh. Hei. Angkek doh. Hei, hei. Hei. Wah, tidak pikir dia buat doh. Ado urang lah. Cari urang tu. Nah, oke. Oi, oi. Ah, bunuah. Oi, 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 oi. Mana sako tu? Sako tu. Ampun, ampun. Angkek gila dari bawah. Dari bawah lah. Ampun, ampun, ampun. Oi, mana, mana kau, mana? Oi, oi. Oi. Mana? Dah, kau dipalak-palak gitu, ih. Oi, oi, oi. Ampun, ampun. Apa ni? Tolong aja dong. Awas, ado tinju apo ko? Awas. Wah. Mak sayang, lah jadi nolong bakal siko. Tunggu mainan tu dah. Mak sayang, kito kalau ka buat dia, kalau weh dan depan leh. Lah elok, lah elok, Wak, lah elok. Kurang leh, Wak. Ah, tadi aja leh, kurang leh, Wak. Oh, ada lah.